Odi, odi, odi. Mi e bari odi, mi e taki odi, lespeki nanga grani, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi blaka watra nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Lespeki nanga grani, nanga sakafasi. Mi na Gino Vient, mi e kon tide anga ala lespeki fu ala libisama, anga lespeki gi un alamala, gi den konfo tu. Mi e bari odi, lespeki nanga grani tide tapu a sonde bakana disi. Mi wani feliciteri ala sma san abi friyari ini den afgelopen dagen san ben pasa anga tide, mi sabi un prodo. Den wan san abi sikiwan na oso na at'oso, mi e taki disi un kon betre esi esi mindri den lobiwan fu unu. Anga den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala nanga a verlies en veel sterkte toewensen. Mi e bari un alamala ben tapu Facebook, Radio Yaguya Konfo, anga tapu YouTube. Un alamala dape. Lespeki nanga grani mensen, lespeki na mama fu yu obia. En mi e taigi unu taki tide na wan gevaarlijk moi dei. Tide wi o taki abra a bigin fu wan obia, wan sama o sabi te wan obia o bari en tapu. Wi o taki abra tori dati tide. Ma mi wani taigi unu taki, wan sani un mu sabi, konfo na wi, èn wi na konfo. No fergiti noiti. Omdat saide mi e taki dati, omdat saide a de so taki, ini ala sani san yu e du na konfo. Tra man e taki geest, tra man e taki disi dati, ma a sani na konfo. A no trobi san yu e du ini a grontapu disi, yu a konfo sama. Suma na yu, a no trobi sortu buba na yu. Daarom mensen, un mus abi a bribi tapu den konfo. Tapu ala konfo, a no trobi sortu konfo nen, maar un mus abi a bribi èn hori a bribi na fa, bika saide a den wan disi abi tyari unu. Èn altijd no fergiti, yu abi fu bari odi gi den wan san no ben de èn san ben de. Den wan san go a sabana. Èn wan tra sani mi wani taigi unu, un mus lespeki unsrefi. A no trobi efu yu abi 100 miljoen, yu mus sabi, yu na wan pikin fu Anana, èn yu mus lespeki yusrefi, èn lespeki wan trawan. Want saide, efu yu no lespeki yusrefi, toch leki wan libisama, dan yu no kan verwacht dati wan tra libisama lespeki yu. Un mus sabi wan sani, lespeki yu e kisi fu wan sei, sonten yu no e kisi en, ma sonten yu e kisi en. Ma daarom, un mus sabi, un mus kisi en. Ya, un alamala tapu Facebook. Alamala dape. Den no e furu. Ma mensen, mi o bari en dadelijk san tapu. Ma daarom mensen, un mus sabi disi taki, efu a no trobi sortu konfo yu e kisi, a no trobi sortu obia yu abi, yu mus de altijd wan lespeki sama. Bika saide, efu yu a no wan lespeki sama, dan yu leki wan obiasma, dan yu abi wan probleem nanga yusrefi. Bika yu no kan de so taki bika yu e kisi wan obia dan yu gevaarlijk, of yu e plei tof, of yu no wani lafu anga, yu no wani taki sma, sma mus meki bepaalde afspraken nanga yu fu soso fu si yu. Mensen, a sani dati no bun srefsrefi, mensen. Kon mi kari en even tapu Facebook. Un alamala Facebook, mensen. Orlando, Super King, Lisa, Prince, brother Ralin, Orlando, brother Ralin again, Saskia, un alamala dape san mi no kari nen, kon mi go doro even, mensen. Melan, Del, Moncho, Gerald, Phillips, Daniel, Carlo, Carlo Pengel, Maria Clyde Faka, brother. Un alamala tapu Facebook san mi no kari, èn den wan tapu YouTube anga Radio Guya Konfo. Mensen, tide wi o taki abra obia. Obia na wan difrenti fu konfo san e bari gewoon tapu wan sma ede. Obia na wan sani, na wan konfo, a no wan konfo, na wan lo konfo, san na tata piki son libisama tapu a grontapu disi taki luku. Yu go dape, yu go dape, yu go dape, ma yu no abi furu obia sama. Den no de furu. Na leki fa yu no abi furu gudu sama, a leki so yu no abi furu obiaman. Bika saide Anana Tata du so, efu ala sama ben abi obia, toch? Ala sma, dan kande wan keten bosten bo sa. Omdat saide, efu yu luku now, den obiaman, den obia sama, kon poti en poti en so, den obia sama, yu abi wan fromu, wan feti, wan bigi fasi, ala sortu sani, den no man kon na wan srefsrefi. O de altijd wan sani. O de taki, no, a man dati no du a sani bun. O, a de a so, a man du a sani, ma mi no denki na so. Ma son leisi, a de so taki son sma e prei obia sama, dan wan tra obia, trutru obiaman sa tapu a ini kan taki, abra sani taki, a sani san a man du na rommel, na o rispotu a man du, dati mag. Maar a sani de so taki, efu yu luku bun, obiaman no e miti densrefi gemakkelijk. Mi no sabi san a sani dati de, ma den no e miti, yu no man si den miti kon makandra, taki ei, kon u kon na wan, kon u go gi wan, u kon na wan, u kon na radiostation fu, u go na wan presi, ala sma miti den. Of u taki, oké, tide sowan dei, ala den obiaman disi san de, den obia sama san de, wi o kon na wan, èn dan sma san abi sani kan waka doro. No, a no de. Yu sabi san ede a no de? Wan bigi probleem. Prati, den no wani prati. Den wani de den wan. Dati na sani. Den no wani prati. Den no wani prati, te mi e taki prati, den no wani prati den sabi gi trawan, of kon na makandra èn kruderi, èn son leisi a de so taki a e go om moro furu a moni, dan a prati no o man kon, omdat saide den abi wan denki fu densrefi èn den denki taki no. Mi no go, mi no yepi, mi no du dati, omdat san, den seni wan lemostin gi mi, dan mi o waka kon, èn mi o abi sowan sani tapu a tafra, o sorgu gi dati, dati. No. Yu sabi, Anana Tata toch, o gi unu a sani. Anana Tata disi seni konfo, obia, gi bepaalde libisama. Di a seni en, a no seni en nanga wan contract. No, a no seni a sani dati. A no seni en tu, a gi. Èn dati un mus sabi, un ala libisama, un mus sabi altijd, un mus sabi a sani disi taki, Nana Tata no seri no wan konfo, no wan obia gi no wan sama. Dati na a sani. Dan mi o go fu a tori san mi e taki abra fa wan obia e bigin manipuleer ini wan sama. Fanafu pikin toch, mensen, fanafu pikin yu e gro leki wan libisma kon. Dan te yu e gro kon, dan ini a ten san yu e kon, dan konfo bigin waka miti yu. Ma sonten a de so taki yu leki libisama no sabi. Sonten yu go na wan prei, of famiri abi wan prei, konfo bari ede. Kande de 7, 8 yari, 10 yari, konfo bari ede. Famiri luku, den taki oké, of famiri no du noti. Ma sonten, ma a de bun taki te yu si konfo bari tapu wan pikinnenge, 10 yari, 12 yari, yu mus altijd, yu mus waka miti na a konfo disi. Èn aksi en suma na en pe a komopo. Omdat saide sonten a de so taki a konfo manifesteer ini en kon, èn kon tapu a sma, komopo na en posu, dan kon fruku tapu a man, a libisama. Toch? Ma dati no betekent taki yu no waka miti na konfo dati. Yu abi go taki en odi, yu abi go dringi watra. Dan yu leki ouders toch, mus hori sowan libisama in de gaten. Want te yu no du dati, a kan de taki na wan famiri sani, a kan de tu taki wan sma seni wan sani kon, wan pikinman kon, dan yu musu sabi taki mi mus luku san na san san kon tapu a sma. Un no mus libi en gewoon so. No, go onderzoek. San na en. Dati na a eerste sani san wi abi fu du. Dan so wan pikin e gro kon, e si sani, ma a no e taki noti. Bika saide, a no sabi, a frede, dan noti no e taki. Ala ten a pikin e kon, e kon, e gro, e gro kon, e kisi boskopu, want bika luku. Efu yu a wan libisama san wan obia de nanga yu, san Nana Tata seni kon gi de nanga yu, na fanafu yu yongu ten den konfo o waka miti yu wan fasi. Yu o si sani, yu o yere sani, son konfo e kon prei nanga yu, son konfo e sori ensrefi nanga yu. Èn door den sani dati san yu e si toch, den boskopu san yu e kisi, èn san yu e si, bika den man e kon, den man e si, den man e taki sori srefi, kon so yu si wan bigi aka, yu si wan man sitapu na wan owru, yu si de a busi, yu si de a wan bigi prapi, yu e wasi watra. Yu ferstan? Na so den man e bigin waka miti yu na a fasi disi. Dan yu now leki libisama, bika sonten sani e trobi, bika den konfo kon, kande zomaar yu de a oso of yu de a wan presi, konfo bari yu tapu. Toch? Dan te den sani disi e psa, dan yu mus sabi leki libisama, kande yu no sabi. Daarom a de wan bigi sani fu un sabi taki unu leki libisama, Un no frede fu taki abra san e psa nanga yu. A no wan syen te konfo e bari na yu tapu. A no wan syen te yu e si wan sani. Wan sonten efu yu no taki yu o prakseri yu e law. Want dan gewoon sonten te yu yere sani e taigi yu, ei, luku go du so, go du so. Yu e luku lon, yu e de nanga wan tru sma, yu e luku lontu luku, yu no e si no wan sma no e reageer, want yu wawan yere a sani. Yu o prakseri yu e law. Èn efu yu no abi na denki, yu o go a datra taki, ei, mi e yere sani, datra o gi lawman perki, dan yu o kon moro weri de. Daarom a sani de bun taki un mus sabi, un mus kon taki nanga libisama. Taki efu yu mma no de geïnteresseerd, efu yu p'pa no de geïnteresseerd, dan kiri, go na wan tante, go na wan omu, go na wan nicht. Taki yu, ei, mi e si so, mi e si so, so, mi no sabi san na den sani disi. Da so yu leki libisama man waka a pasi san yu abi waka go miti a obia. Bika ala sani san a obia o sori yu, yu o si ala so sani, yu o si langaman, yu o si syatuman. Disi na den konfo san e waka kon. Te yu waka go na wan obiaman, toch, dan yu o ferteri a man a boskopu san yu e kisi, san san e du yu, san san yu e yere, èn ala den sani disi. Toch? Èn dan mi o taigi unu taki sonten, efu yu waka go na wan obiaman, toch, èn yu mus teki, a mus poti yu a bangi. Dan te yu go na a man disi, sowan sma, toch, a man dati, kon mi no taki a man, a libisama disi, o man lusu ala den boskopu san yu taigi en, èn o man du ala sani san yu taigi en. Daarom a de bun èn tranga dati yu leki libisama mus abi wan sani ini yu ede èn waka. Èn a sani dati na fu taki nanga yusrefi taki te mi waka go dape na sowan libisama, toch, efu a no a sma dati mus poti mi a bangi, dan un mus puru mi dape. Ma mi o taigi wan sani. Te yu waka go na wan libisama. Daarom a sani taki, a sani disi de altijd, yu mus bribi ini yusrefi. A zodra yu waka go fesi a libisama disi, dan yu luku a libisama, dan yu luku a lontu, dan yusrefi, a yu yusrefi o piki. Èn sonten, kande sodra yu waka go tapu so wan libisama toch, dan yu sabi san kan psa. Sodra yu kande waka go ini a man kampu, dan a konfo, dan a obia bari, wan fu den konfo bari kon. Omdat san ede, te yu waka, èn kande te yu waka go doro na a man dati, dan a man sabi precies kba taki ai, dan a konfo fu a man kande bari tu tapu a man ede. Omdat san ede, a communicatie no bigin te yu waka doro dape. A communicatie tussen konfo bigin omeni dei a fesi. Taki, ei, mi o kai yu. Wan mensen, mi o taigi wan sani, echt trutru. San un e si nanga un ai, un no sabi. San un e yere nanga un yesi, un no sabi. Maar konfo altijd, altijd, toch mensen, de nanga densrefi, e taki nanga densrefi. Winsi yu no taki, den taki. Winsi yu no yere, den yere. Daarom mensen, efu yu waka go taki yu o sreka na obia fu yu, toch? Dan yu waka doro na fesi na libisama disi, na obiaman disi, kon poti a obiasama disi. Dan ini yusrefi, na firi fu yusrefi e kon, e firi switi. Want dan yu e firi taki, ei, wakti, mi doro na wan presi san mi e firi bun. Toch? Èn dan zodoende yu sabi taki, ei, na dape mi de. Ma mensen, mi o taigi un wan sani dyaso toch. San mi taki a fesi kba. Enkel fu libisama na obiasma. Daarom te wi e go a presi toch, un no meki sma kori yu èn taigi taki yu e kisi wan obia of wan obia bari e kon poti so. No, no meki den sma drungu yu. Want a drungu den wani drungu yu. Want a no ala libisama e kisi, o kon fu obia e bari den koko. A no alamala. Ya, zelfs enkele, enkele, enkele. Son sma, toch, den sabi dati obia de na den, ma den no wani wroko, den no wani yepi sma, omdat zij de, a no de ini den, of den no wani gewoon. Ma di na a piki den taki yu o de so, a no de na yu. Dan sonten, sonten den sma disi toch, e onderdruk na obia, èn sonten, sonten san e psa, den sma disi abi probleem anga densrefi, anga Nana Tata. Verstaan? Dan wi o doro nanga sreka disi, mensen, fu a obia. Te yu waka doro toch, na obiaman, dan a man o kon tan luku, dan a man o taigi yu, oké. Mi e si so, mi e si so, mi e si so. Dan a man o meki afspraak anga yu taki luku, yu mus kon sowan dei, sowan dei, wi o seti na, wi o luku san e psa. Dan a eerste sani san a obiasma mus du, na go na den wan san ben de bifo bifo. Dan te a bigin dape, dan te a miti en, dan a miti a wakaman fu en, kon mi taki en, a e miti a kabra, te a miti a kabra, dan a o miti a bakru. Bika den mus kon sori densrefi taki den de. Sondro den no sori densrefi, a wroko no man go. Sondro den no sori densrefi, a wroko no man go. Dan wan sani no de bun. Dan te yu fasi tapu a pisi dati toch, mensen, leki obiasma, dan yu go suku taki, mi o go suku pe a basi de. Want kande, mensen, wan fromu de. Dan yu go waka miti a basi. Èn dan te yu no miti a basi, dan yu kan tapu a wroko dape direct, omdat zij de, wan mama probleem de. En yu mus go leki obiaman go onderzoek san na a probleem. Ma te kabra, bakru kon, Dan yu e waka go miti den, dan yu e gi san den abi gi den, yu e go a tafra go gi den tafra. Dan bakalati, dan yu e go du konfo sani, want yu musu du kabra fosi. Nanga tyiman. Yu abi teri den, a no trobi san yu abi teri den. Dan te yu teri den, dan ala sani o waka na fasi. O waka so krin, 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 krin. Dan san yu te yu doro, yu skotu na a basi, dan a basi no man waka kon, dan yu abi wan problem dape tu. Dan yu go sabi, go suku, sanede na a basi no man kon. Sonten, sonten mi o taigi unu wan sani dya, so mi sabi bun. No meki sma trowe watra yu tapu, zomaar taki den du so, den du dati. No. Omdat sanede te yu e teki sreka, mi e taki te yu e teki sreka, te mi opo tyari bangi, tyari mi e taki abra obia, mi no e taki abra konfo, mi e taki anga obia. Obia wroko abi en fini fini fasi. Èn abi en lini san yu abi fu waka. Solanga yu no abi, solanga yu no waka lini, yu no man waka, yu no man go dyompo wan stap, go dyompo go so. No. Yu abi waka en na a fasi. Yu ferstan? Te yu du kabra, yu e go doro, dan yu e go na a basi, go feni a basi. Want a basi na eerste sama san yu mus abi ini a konfo, ini a goro. Want na en o poti na pasi fu den alamala, pe ala sama sidon. Èn mi o taigi wan sani bun, toch, wan sani san e psa furu, so mi sabi taki. Te yu go fesi wan sabi, wan obia sama, a no te a man kari 20 konfo gi yu, Dan a man geweldig, a sma geweldig, of yu geweldig. Nee. Te obia e sreka, toch mensen, dan yusrefi du leki obia sama, kande yu si kande feifi konfo nomo. Kande yu leisi si fo nomo, fu a sma bari kon. Èn a watra san yu e wasi tu, mensen, un ferstan bun, arki bun san mi o taigi un tu. Yu e yere sma e go wasi omeni feifi, siksi watra den go wasi. San so? San so? Mensen, mi o taigi un wan sani. A wasi, a no a bigi fu a sani. A no a bigi fu a wroko. Yu sabi san a bigi fu a wroko? A obia wroko. Na te den konfo waka doro, dati na a bigi wan fu en. Ma watra, na noti. Mi no e taki na noti, a no a hebi hebi wan, want iniwan konfo wan watra. Ma a no a bigi sani fu a heri sreka. Nono, srefsrefi. A de kon na kabra, basi, anga den tra bakaman san wani waka doro, san a obia, a basi o waka tyari kon. Dati na belangrijk wani. Want zodra a basi kon, dan den trawan e waka kon, efu tu of dri of fo kon, dan a kaba. Toch mensen. Dan no wan wasi, wasi mus de. Yu o wasi basi natuurlijk. Yu o wasi den tra konfo natuurlijk. Kari efu dri de, a den dri wan yu o wasi, noti moro. Ma yu no go wasi bijna feifi, siksi dei, aiti dei. Nee mensen. No, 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 no. San mi e taigi unu dati, omdat zij de, a de furu taki sma e meki bijna 10, 20 watra gi sma fu wasi. Fu san? So, na 20 konfo yu o wasi. Luku wan konfo abi wan prapi watra fanowdu. Na abi furu. Efu a wan, efu a wan. Mensen, mi no sabi, ma mi o taigi unu disi. Konfo na wan prapi watra. Anga en sabi ini a watra fanowdu. Son leisi a wan krabasi wan. Kon mi taki sani fa a de. Son leisi a wan krabasi wan. Anga wan tu wiri na krabasi anga watra. Ala ten a obia fu a konfo fanowdu nomo. San mi e taigi un dya, un mus sabi, omdat un no meki sma, libisama, law unu taki un wasi omeni watra, omeni aiti, 10, omeni watra. Bika soso, soso. No. Na soso hori a spotu. A soso hori a spotu, mensen. A soso meki yu denki taki, ai, mi e wasi. Nee, mensen. Nee, mensen. A no e go so. A no so obia e wroko. Dan efu a taki tu. Dan a watra fu den fo of dri konfo den sa wasi. Dan yu e weri den, dan yu e weri den prodo fu a obia a basi. Dan ini den konfo san de, dan obiaman e luku san na den konfo ete taki efu den wani kisi wan bui, of den kisi tu bui, of den kisi wan tetei. A dati a man e seti kon gi. Dan baka dati, dan ala sani kaba. Kaba, dape ini a bonu kampu nanga obiaman. Dan so na a pasi dati a man e poti ba. Ma dan yu no kaba ete. Yu denki kaba, yu denki taki ai, mi kan go wroko. Ya, yu kan go. Dan yu go wroko, yu kan koti luku even, yu kan bigin teki les even. Yu sabi toch. Ma trutru wroko, brada, yu no ready srefi ete gi en. Want a nana tata, den konfo abi sreka yu. Want a sani san a obia sama du, a man poti tapu wan pasi. A man no poti yu a bangi. Want a man, obiaman no e poti yu na bangi, mensen. Na nana tata e poti yu a bangi. A no, luku, sonten wi e denki taki na obia sama e poti yu a bangi. Ha, no, no. Bika saide mi taki dati, na obia kon kaba, e sidon a bangi kaba. Ma na wan fofresi a e teki pikinso. Èn yu leki asiboi kon fu sori yu wantu sani. Dan a obia sama e poti na a bangi, poti, a no a bangi, e poti tapu a pasi san yu abi fu waka. Bika sonten na obia toch sa mopo a posu kon anga den bakaman fu en, toch, den man dati, sowan fu den firi taki mi wani wasi even, of mi musu abi so baka. Want a wan di a ben kon bari na bifo na tapu na en fosi basi. Den prodo san a ben abi, yu no kan abi den dati, bika dati, dan wan tra presi. Dan te den waka kon, dan den wani abi den sani baka. Dan so na obia sama e gi den den sani san musu de. Ma a no man gi alamala. O gi den wan san na konfo e sori en. O gi. Dan te yu go a yu kampu, na yu oso, toch, yu seti sani moi, yu tafra anga yu sani. Dan sonten dan yu de, dan yu e kisi sreka baka fu den, fu a nana tata anga den konfo, bika nana tata e seni konfo kon. Bika a no alamala kon bari na tapu pe yu de, na biberi a kampu. No, no, no. Yu aksi yusrefi saide. Pe den de? Brada nanga sisa, den de. Ma iniwan sani abi en ten. Iniwan sani abi ten. Omdat saide, efu san dati den alamala den kon, na a nana tata o luku fa yu leki libisama o bigin tyari yusrefi. A dati o pasa. A no taki taki den no de. Den de. Ma nana tata e hori den. Bika o luku fa yu leki libisama o go anga yusrefi anga tra libisama. San yu o go du? Un ferstan? Dan sonten a nana e poti den sama, den konfo, fu luku san yu e go du. Te a si taki yu e waka na pasi san na obiaman poti, dan yu e si kon un de yu de, dan wan konfo kon na ini yu sribi, dan a sori yu wan sani. A sori taki wan finga linga kande. A sori wan boi. A so yu abi fu go teki den sani dati. Poti a yu tafra. Poti na yu tafra ini en fu yu. Toch? Dan kande sonten sonten yu de, dan obia konfo bari ini yu sribi. A so a sreka e waka. A so a e go. Gewoon so i de. I si mi, i de a mindri busi. Sani frokti so. Pam, pam, pam. Yu e si yu e wasi ini busi. Mensen, a no taki dati te yu si yusrefi wasi ini busi, dati betekent yu mus go teki watra go wasi a busi, no. A sani dati kaba, kesa, pasa kaba. Want a sreka yu e teki so na a konfo, e poti so, e sreka yu so wan fasi. Kaba. Un ferstan? A no, luku. Obiaman san go a obia presi. Libisama san go a obia presi go si sani. Sonten, sonten yu e yere sani. Sonten, sonten yu abi fu poti yu ai luku, yu abi fu poti yu yesi luku. Ma no ala san yu e si yu mus poti a yu koko. Nono. Bika no ala na tru. Sanede mi e taki dati? Omdati yu abi furu sani san e psa na presi, san gersi bun. Ma te yusrefi go onderzoek, dan yu e si taki, son leisi mi o taigi wan sani. Sonten, sonten, leki fa mi sidon dya, mi e taki, mi e lon mi mofo. Hei, hei, hoi. Ma no mi. Nana sa taigi mi a mofo fu taki. Ma mi o taigi wan sani. Sonten, sonten, konfo. Sonten, sonten a libisama. Da leki libisama, yu abi fu go denki tu. Yu abi fu denki libisama, yu abi fu go denki konfo fasi. Yu no mus taki konfo fasi. Yu no mus taki libisama fasi. Yu mus tyari ala tu kawan. Omdat sanede mi e taki disi. Sonten, sonten a de so yu e si wan sani. A gersi a sani, ma a no yu en. Wan mi o gi wan tori dyaso, ma arki bun san mi o taki dyaso, ye. Kon un taki wan man go teki sreka toch. Obiaman taigi en taki yu o teki sreka. Ma da san bari tapu na a man disi, da a bigin taki tongo. Na obiaman disi luku na tori. Èn sonten, sonten mi o taigi un tu so wan sani baka, dan un sabi tu taki den sani disi so. Iniwan konfo san bari tapu wan libisama, na a fu taki. A no trobi efu a Sranan tongo, a no trobi efu a Kromanti, efu a Apuku, efu a Luwangu, a e taki. Ma a fu taki. Bika efu na konfo disi bari kon tapu na sowan sma, wan obiaman, da a konfo no e taki, da a man kon teki sreka. Dan obiaman taki, aya bun na so, so, mensen direct, stop direct, piu, wan rode vlag. Ref, ei, stop a wroko. Wan sani no bun. Want efu yu go teki sreka, yu leki obia sama, yu no kan meki na konfo dati waka gwe. Dan a konfo no taki suma na en. Èn te na obiaman de, a man taki, a man kari, a man o kari wan Apuku, a man taki, bika luku. Mensen, un mus sabi taki, te yu e teki sreka, toch, dan a obia sama sabi sortu konfo kon. Te a snapu a taki luku so wan konfo kon, Dan na a konfo dati mu waka doro. Efu a taki a wan Apuku a e kari kon, want a mu kari, want, mensen, a no gewoon konfo kai kon, kon, bla, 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 no. Na a man mu kari en kon. Na a obia sama mu kari en kon. Te a man taki a Apuku o waka doro, dan a Apuku mu waka doro. Ma te a Apuku waka doro, a Apuku taki, mm, mm, mm. A Apuku no taki noti. Ei, seki, ei, waka. Nee, mensen. Na a Apuku musu kon taki. Èn te a taki, a mu taki ini en tongo. Apuku no kan kon dan bigin taki Sranan tongo. Nee, nee, nee. A no kan, a no es, mensen, te wan sama e teki sreka fu poti a bangi, fu poti a pasi, no wan konfo no kan kon ini dape kon taki Sranan tongo. No wan. No wan, no wan, no wan, no wan. A enigste wan o kon, ma yu o sabi taki a wan ingi, ma yu o yere fa a e taki tu. Ma no wan tra konfo no kan kon e taki nanga en. Of a no taki, a no kan. A no kan srefsrefi. Sanede? Omdati na a fosi leisi, of na tweede of winsi wan, na ini a kampu, a musu fu taki en tongo. Bika te a no taki en tongo, dati betekent wan sani no de bun, a no en dape. Kon poti en so na fasi. A no en. A no en dape srefsrefi. Daarom sabi tu taki, te sama e taki den o poti yu a bangi, poti yu a pasi. Yu mus sabi taki iniwan konfo sabi, èn yu mus sabi taki te yu dape, yu musu man si ala sani san e pasa. Yu no taki yu no sabi san e pasa. Yu o sabi san e pasa. Daarom, te yu si taki konfo kon, konfo no e taki. Mensen, tide mi e taki abra obia, mi no e taki abra konfo, mi e taki abra obia. Ferstan bun, anga obia tori mi e taki tide. Daarom, iniwan konfo mus kon taki en tongo. Efu a Luwangu, efu a Kantasi, efu a Kromanti, a musu kon taki Kromanti. No kan toon a barko dan taki Sranan tongo, no. A mus go taki ini en tongo. Dan te a taki ini en tongo, dan yu leki obia sama, efu na a basi, dan yu abi fu taigi a basi, aksi a basi, a no taigi, yu abi fu aksi a basi taki meki a drai taki Sranan tongo, bika sanede taki te sama, èn den sma san de a lontu no man ferstan san yu taki, dan anga lespeki fasi, anga saka fasi, dan yu aksi en meki a taki na tongo, na Sranan tongo, dan yu o si kande a drai. Sowan fu den tranga yesi, a no taki tranga yesi, sowan fu den no wani, ma sonten, sonten, sowan fu den moro furu e taki na Sranan tongo. Den o drai. Efu a se boi e taki Sranan tongo, dan fa a no man taki Sranan tongo? San e psa son leisi, en kande no e taki en, ma dan wan tra konfo o kon taki san a taki. Un ferstan? Ma moro furu den man e drai. Den man e taki a Sranan tongo. Yu ferstan? Te yu a Kromanti, te yu a Apuku, yu abi Ingi, yu abi a Kantasi, dan den man e taki den tongo, a Sranan tongo. Ma sonten a Apuku o taki a dipi nengre, Sranan tongo. Maar a no kan de so taki no wan fu den no e kon de taki. Nee. Te a sani dati psa, mensen, dan yu sabi leki obia sama, yu abi wan probleem. Na yu anu, yu abi wan probleem. Want efu yu e taki yu o sreka wan obia, poti en na tapu bangi, poti en tapu a pasi, dan sowan sani e miti yu doro a wroko, dan mensen, dan kande, toch, kande, na sma san e taki yu o poti en na bangi, dan a no e kisi wan obia. Ma yu leki obia sama sabi vanaf begin efu na wan obia yu e sreka. San mi e taigi un dati, omdat un mus sabi taki, wakti. Efu wan man taigi yu taki mi e kisi wan obia, dan so mus sa, so mus sa, so mus sa, want efu dati no e sa, of dati pasa ini a sreka, dan wan probleem de. Want furu sama e feni van de dag den kisi obia. Sonten, sonten a de so taki a obiaman taki, luku, yu e kisi wan obia. Ma dati te a man o teki na wroko now go du, te a den doro dati yu mus kon na en, a sma mus kon na en, dan yu o si taki wakti. A sani san mi si now, a no dati. Dan yu now mus kon taigi a sma taki leri no. A no wan obia yu e kisi, ma na wan sani san kon prei gi wan obia. Yu ferstan? Wan luku, mi o taigi yu wan sani tu. A no te yu si wan lo sma e weri bui. Yu si wan lo man e weri bui tu. Show off, e sori bui. Sanede a bui ya abi? A no taki a man wan obiaman. Ma yu mus sabi san na a bui, omdat sanede a de so taki sama e sreka, e meki Sweri. Da sweri de tapu a bui. Sanede mi e taki a sani disi, omdat sanede, a no te yu si wan sma wan bui, da a man falek, da a man disi, no. Mi srefi abi bui, mi lai bui. Ma da den prodo fu den konfo mi abi, a den prodo fu den. Maar na iniwan fu abi den bui. A no ala den konfo, no. Mi abi wan tu. Ma son sma, toch, leki fa mi taki, meki sani. Ma no den sma no obia, den meki sani fu wan sani. Yu no sabi. Daarom sonten yu go a wan presi toch, mensen. Yu go a wan obia tan, kampu. Yu mus sabi taki, no meki wan sma gi yu wan bui zomaar. No teki wan bui fu wan sama. No teki wan taitai suma fu wan sama. Omdat sanede yu leki libisama no sabi san a man meki poti dape gi yu. A man o taigi kande a e teki weri en. Te a man gi en, a man mus taigi sanede a gi en. Èn te a gi en, a no gewoon a langa en gi yu. A mus weri en gi yu. Èn sonten na a konfo san a taki na fu en. A konfo kon bari kon tok. Èn mi o taigi wan sani. Te sama e meki tetei, no meki sma meki tetei gi yu. Meki yu eigi tetei, moro furu konfo o sori na obia sama fu meki a tetei gi yu. Dan te yu e teki sreka, na konfo fu yu o sori a obia sama san yu abi fanowdu. A man o meki den sani. Te a man meki den sani, te a man o poti en ini wan weti preti gi yu. Toch? A man o poti ala den sani gi yu. A no ala, bika te yu go teki sreka, yu o tyari sani kon moro kon poti dape. Ma san a obia sama si, san den konfo fu yu abi fanowdu, a man o poti en gi yu dape. Toch? Dan a man o meki yu weri ensrefi. Dan a o kari a obia kon, a basi, o buti en so. Dan a o aksi a basi taki efu na so a de, taki san yu abi, den podo. A de so. Da a obia o luku a kon, a obia o luku. Fu di, bari kon. Yu ferstan? So. Ma no wan te wan sama, obia sama taki luku disi dyaso poti na yu skin. Da a man poti en gi na yu skin, da neks no psa. Da a man taki ai teki, ma na neks no psa. Suma a man gi a bui, suma a man gi a tetei. Yu no sabi. Dape yu mus kon denki taki, ei, wakti, san e psa ya? Wat e psa ya? So kon a man. Nee mensen, nee mensen, nee mensen. Un mus sabi taki den sani disi na sani tan. Efu yu si den sani disi, wan konfo kon sori yu taki yu abi so wan sani. Dan, ma sonten yu mus sabi tu taki Yu abi konfo, yu abi bakru kon peti so, kan poti yu tapu law pasi tu. Fu meki yu du so, du so, meki yu denki taki yu e kisi obia, obia e kisi. Wan den sani dati e psa, a kori dati de. Want efu yu na wan sma san lobi teki bribi esi-esi, Èn no go onderzoek, no go taki, no go a obiaman go luku san e psa, èn dati. Ala sani san yu e si, yu e prakseri a ini a dati. Na leki fa yu abi sma san, ala sani san den si ini den boskopu, Para mensen, den lon go doro. Nee mensen, dati no e wroko so. Daarom, wan obia toch mensen, abi den stappen san den teki fu meki yu doro pe yu doro. Te yu e teki a sreka psa na obia kampu toch, dan te yu gwe, dan dape a bigi sreka e bigin. A no pe na kampu a bigin sreka de. No. Nei, nei, nei. Na te yu gwe kmopo na kampu, na te yu e go sreka yusrefi, want na yusrefi e go sreka yusrefi. Want na den konfo e waka doro, nana tata e waka doro, den e sreka yu. Den e go stap by stap. Kande baka 2 yari, 3 yari di yu kmopo a kampu, neks no sa. 4 yari neks no sa. Yu e proberi fu wroko, ma yu no man wroko, want yu no abi ala den konfo. Kon taki, kon mi gi en so, kon taki a basi na wan Kromanti. Dan a Apuku kon, wan Luwangu de, no, Luwangu no bari. A Ingi bari. Toch? A fa den e kari, a Dyaini kon. Oké. Kon taki a Busi Ingi kon. Ma yu no si a Watra Ingi. Yu no si na a Dyebri. Yu no si a Bakru. Toch? Dan yu no si a Leba tu. Bika Leba mus de. Mensen mus sabi. Mus sabi tutu. Leba mus de tutu, efu Leba no de, a yere san yu du na soso nonsens yu du. Bika a bigin taigi unu. Oké. Dan luku dan san o psa now. Dan yu taki yu o go wroko toch. Oké, moi. Wan sma waka miti yu. Toch? Dan a sma e kisi wan fodu tata. Ma fodu no bari kon ete. Yu no si fodu na kampu. Dan fa yu e du? Yu o taki yu o go wasi a sma? Yu o go wasi a sma fodu. Ma fodu no e bari kon, dan fa? Yu no si Aisa tu. Aisa no kon ete kon sreka yu. Fodu no kon ete sreka. Dan yu o go wasi wan sma fodu. A no gek yu o go lon den sma fodu gek. Yusrefi o sabi taki na a wroko dati, yu mus bedanki yusrefi fu a wroko dati. Yu no mus go taki ai, mi a obiaman, mi e teki sreka. Mi sidon a bangi. Nei. Èn efu a obia, den trutru obia, obia o taigi taki no teki a wroko. Obia o taigi yu trutru no teki a wroko. Want a obia sabi taki a wroko, en no man du a wroko. Bika saide, fodu e wasi fodu. Ini konfo e wasi densrefi. A no kan de taki yu o tyari wan Kromanti kon wasi wan fodu gado. No. Yu o waka do, yu o waka wan. Omdat saide, na sabi fu na fodu. Na Kromanti no sabi en. A no trobi o bigi o, o mi sabi, a sabi, a no sabi. Wanten a fodu bigin kon, a bigin taki en tongo. San yu e du, yu o taki Kromanti anga en? Mensen, yu o taki Kromanti anga en? Of yu o taki Ingi anga en? Nee toch. Dan fa yu o go doro fu du a wroko? Want efu a fodu kon, dan a fodu bigin taki. Dan a nowtu san a fodu e tyari kon poti a yu tapu, yu no man piki en. Èn yu no man du san a e aksi. Want te yu si a bigin waka taki, dan ne, sonten a kon bari odi, ma sonten a kon tyari wan boskopu, of a kon taki wan sani fu san, fu san. Ma sonten, efu yu no man kruderi nanga tan, anga konfo dati, dan san yu e du, mensen, taigi mi. San yu o du? Yu o taki ai kon, mi o wasi yu, wan, yu sabi toch, den e wasi en. A no mama problem yu e poti a libisama. Na mama problem yu e poti a libisama. Daarom mensen, un mus sabi, efu yu na wan obiasama, den poti yu a bangi, no go proberi fu du wan wroko san yu sabi taki a no fu yu. O de fu yu te na ten doro. Ma te yu arki den kon a obia, want a obia o piki. Kande fosi a sma waka, dan obia taigi taki luku a wroko san yu kon, yu no mus teki a wroko. Of yu kan aksi a obia srefi taki, ei, a wroko mi mus teki. Wan mensen, mi o taigi wan sani dya. Ini wan obiaman mus man taki ala tongo. A no trobi. Èn a mus man herken iniwan konfo san e bari tapu wan libisama. A no kan de taki wan obiaman de, dan a kan taki taki a no man, a no sabi sortu tongo dape. A no trobi. Efu a man de a strati, efu a libisama dati, a obiaman dati de a strati, wan sma bari na en fesi. Dan a sma bigin taki konfo. A man piki a libisama direct ini a tongo fu a sma. A no kon taki taki, mi no de a oso, mi no abi den sani fu mi, mi no man. Nee, nee, dan yu a no obiaman. Yu a no obiasma. Wan luku fa mi dyaso de, a no gafa mi e gafa, ma mi e taki fa a de. Toch? Efu wan sembe waka miti mi. Toch? Dan mi de ini wan presi mi de. Dan a bigin taki nanga mi Kromanti, Apuku, Luwangu, Fodu, Kantasi, ini wan konfo. Mi o piki en ini a tongo. Mi no taki mi mus go a oso, mi mus go teki disi, mi abi disi fanowdu. Nee. Yu abi fu taki nanga en direct, bika a konfo dati e koko kaba, bika a sani dati de, a konfo si a fesi kaba. Dan meki a e priperi te yu waka miti, te wan sama waka miti. Ma te wan si wan obiaman taki, no, mi no man du disi, dan mi go disi, dan mi go du dati. Mensen, yu abi wan probleem. Yu abi wan probleem. Of na plei yu e plei fu en, of na wan tra sani, mi no taki. Dan yu a no wan Kon taki yu no kaba ete, kon poti en so. Yu no taki sani. Dan yu no kaba ete. Dan yu abi go teki sreka kon baka. Yu ferstan? Ma te yu taki, èn mi o taigi wan leki fa mi e taki a fesi kaba. A no 1 yari, 2 yari, 3 yari yu e sreka. A kan teki 5, 10 yari. Kande 15 yari. Dan yu no kaba ete. Want te a nana taki, te a nana tata si yu e tan tapu a pasi san yu abi fu waka, dan a moro krakti yu o gi. Na obia fu yu, a no yu, bika yu na zomaar. Yu na tyari yu e tyari. O gi na obia moro krakti fu yepi sma moro na fasi. Want noiti yu kaba. Fa mi dyaso, mi no kaba ete. A kon mi e kon. A kon mi e kon. Dan mi no kan taki taki mi kaba. Mi ben prakseri dati mi ben kaba wan yari ten. Ma dan mi e si taki no, mi no kaba ete. Dan mi sabi taki sreka no abi kaba. Sreka no abi kaba. A libisma kaba. Want a nana tata sabi trutru taki efu a mus gi na libisama, na obia san de ape tapu a libisama moro makti. Ma te yu kisi a makti, mensen, yu mus sabi taki na a frantwortu fu yu e kon moro bigi. Èn yu mus sabi taki yu mus de moro voorzichtig tu. Èn yu mus sabi tu san yu e taki nanga yu mofo. Omdat sanede, a moro makti yu abi, na a moro tyin fowtu yu meki, dan yu o kisi en bun tranga. Omdat sanede, yu no mag na frontu na nana tata, yu no mag du san san yu sabi no bun. Fu heri ati sabi taki a no bun. Dan yu no kan abi na sani disi taki Te na obia fu yu abi makti fu du furu, dan yu e go suku misbruik na makti dati. Omdat sanede mi e taigi unu a sani disi, a no mus de so taki te yu na wan gangan, gangan obia sama, A no taki dati yu na wan gangan libisama. Want yu leki libisama no abi makti. Èn a obia fu yu, san abi ala makti, no de so, dan yu no mag de so èn tyari yusrefi wan fasi san no de bun na tapu a grontapu disi. Omdat sanede, makti de moro makti. Fa den man e taki, manda bilo, manda tapu. Ma san dati, te den man e taki manda bilo, manda tapu, a wan verkeerd sani san libisma e taki, èn mi o taki en tide. No wan sma no de a bilo, no wan sma no de a tapu. Wi alamala de a wan fasi. Wi alamala de a wan fasi. Ma na libisma kon nanga a sani disi. Manda bilo, manda tapu. Mensen, na nonsens. Mi o taigi un tide, na nonsens. No wan sma no de a bilo. No wan sma no de a tapu. Na ini soso mata anda tapu man sama un mus sabi. Na tata. Na un de a bilo. Bika yu luku unu. Ma no taki taki wan libisama, yu abi sama di abi lo na tapu, nono. A sani dati na wan rommel san libisma e taki. Un tapu nanga a sani dati. Meki sma prakseri. Ai mi di abi lo, ai mi de na tapu, mi moro tranga. A sani dati no de, na a sani dati na rommel. No wan fu unu no de na loktu. No wan fu unu no de na gron. No de na ondro. A libisma e meki un denki den sani dati. Bika libisma prakseri taki mi de moro tranga moro a man dati, of moro a uman dati, dan mi bigi. Nono. No wan sma no bigi. Fa mi de ya so, mi a obiaman. Mi no bigi gi no wan sma. Mi na pikin fu Anana. Mi no de na ondro, mi no de na tapu. Mi de pe Anana wani mi de. A dape mi de. Daarom unu no teki sani san libisma e taki, bika sonten libisma e taki sani nanga den mofo san no de tru. Dan un mus sabi taki no. A no bika yu abi makti, dan mi de na loktu èn yu de na doti, de na don. No, no, no. A no de. Iniwan libisma abi en eigi makti. Iniwan libisma abi en presi. Un ferstan dati bun. Iniwan libisma abi en eigi makti. Èn iniwan konfo abi en eigi makti. A no de so taki bika yu abi wan kromanti san e frei, dan a man dati abi wan, fa den e kari en, wan dyebri kromanti, ne en e frei, of wan yaw, of wan dyaini. Ma bika yu e frei, den e prakseri ai mi de na loktu, den de na gron. Èn so. Un no denki, fara, un no denki so. Un no denki bika yu abi na Aisa fu san ben de bifo, of Aisa fu a pranasi, san hanka na pranasi, a posu fu en de na pranasi, dati fala moro wan tra Aisa. Of yu Apuku gado, de na a posu fu en de na pranasi, taki na tra Apuku san e bata a no noti yu namo, bika yu na ini a pranasi de i bigi. Nee, mensen, is rommel. Bika son libisma e prakseri taki den abi moro krakti of den de moro bun, den konfo moro bun, anga den konfo moro bun dan a konfo dati fu a sma dati. Nee, mensen, na wan rommel. Un no mus abi na denki dati, bika sanede mi e taki dati. Ini konfo na konfo. Ini obia, obia. Ini kabra, kabra. Ini bakru, a bakru. Iniwan fu den abi den eigi sabi. A no kan de taki dati moro bigi, dati moro. Nee, mensen. Na a sani dati un puru na un koko. Taki man di abi lo man tapu na nonsens. Te wan sama e taki den sani dati, taigi den taki den tapu den mofo, bika den no sabi san den e taki. A taki dati na fu meki trawan frede gi densrefi. Un ferstan? Un no meki sma frede unu. Nono. Bika ini sama, ini konfo abi en eigi makti. Bika ini konfo kan du sani san kande na obia srefi no sabi. Un ferstan? Daarom sonten te konfo e taki fu go du wan sani, dan yu mus go du en. Bika san a konfo sabi, san de tapu a pasi, yu no sabi. Èn kande tu na obia taki, a obia kon, a obia koti luku nanga yu, dan a obia taki luku sososo. Dan kande a obia no si noti. Bika sanede, na konfo fu a sama no wani sori a obia noti. Ma no taki taki na obia dati no sabi. Ma na kruderi san de tu meki a dati. Sonten libisma lobi taki na obiaman no doro, na obia-uman no doro. Dan yu o bigin prakseri, ai, mi de na tapu, mi hei moro en, ai, a de na bilo. No. Yu si a stori san mi e taki. Efu yu no ben abi problema, yu no bo waka go na bonuman, go na obiaman of a obia-uman. Daarom mensen, un no mus teki sani san libisma e taki son leisi, den gezegde. Want den a no bun gezegde. Èn efu yu go denki bun, a no fu yu go denki bun, na tata poti en ini a buku. Taki, sonten sani de fu taki, ma sonten den taki na no bun taki. Srefsrefi. Un ferstan? Daarom, son leisi, sabi na obia, sabi na koni, sabi na tata. Te konfo taki, na san a de. Te libisama e taki son leisi a no san a de. Sonten a libisama, sonten a konfo. Ma trutru sabi taki, dan un piki, un arki na den konfo. Bika te den taki na so a kon, so a de. Un ferstan? Wanti wan lo sani sama e du, sama e luku, sama e prakseri a san mu de, a san mu go du en tu. Nono. Luku bun san yu e si. Bika te wan obia so e sreka wan watra, toch mensen, a ná libisama e sreka en. Na ala kon, na a goro e sreka en. Un ferstan? Daarom sonten i si sama e meki wan watra. Luku. Te yu o go meki a watra dati tu, taki anga den bigi sama fu yu, fu mama sei anga papa sei. Meki den wan san go a sabana tu, meki den kon sreka na watra tu. Dan a watra kan waka. Bika a no mofu e lusu, mofu e tai. Yu ferstan? A sabi dati, na tru. Want yu kan tai yusrefi, yu kan lusu yusrefi. Un ferstan? Mensen, mi ben kon tide kon taki abra fa wan obia e manipuleer ini a bigin ini wan libisama. Mi howpu taki un alamala dape tapu Facebook, Radio Guyaba Kondre, anga tapu YouTube, dati sisa fa yu go dape, ala sani switi, un alamala dape, lespeki nanga grani, mensen. Tide ben de a programa Konfo na wi sani, èn un ben taki abra obia. Mensen, mi o taigi un wan sani dya uit. No meki sama brui taki obia e bari tapu. No. Te yusrefi o sabi, te yu waka go na obiaman, a obiaman o bigin taigi yu wantu sani, dan yusrefi mus go denki taki, ei, disi san ben psa anga mi di mi ben yongu, èn disi e psa now ini mi, anga mi. Mi ben si so, so, so. Dan yusrefi sabi taki san a man e taki na tru tori. Ma te yu yere a man e taki sani san yu no man poti yusrefi na ini, dan yu mus sabi of a man e kari ben anga seibi aiti konfo taki yu abi, toch? Dan yu mus sabi na a libisama dati e kori yu. E kori yu furu, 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 furu. Mensen. Omdati wan obia no man si seibi, feifi, aiti konfo a yu tapu. Sanede mi e taki dati? Omdati yu leki libisma, na konfo san, den konfo san e tyari yu. No go sori wan obiaman, bika yu denki den konfo kon poti densrefi ini yu, dan den no sabi so bun ete. Kon sori yusrefi. Konfo abi den geheim fu densrefi. Den sabi. Den no wani meki ala sama sabi den stori. Leki fa mi de ya, mi a obiaman. Den sabi san obia fu mi sabi. No go meki tra obiaman sabi den. No, no. Srefsrefi. Bika a sabi fu a obia fu mi na fu en. A sabi fu den konfo fu yu na fu yu. A sabi fu a bakru fu yu na fu yu. A no fu no wan tra sama. A no fu go sori, no. Na te a ten doro, dan yu o si. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, goedenavond, un alamala pe un de, mi e taki un grantangi, lespeki nanga grani anga sakafasi. Mi e taki un grantangi di un kon arki tide na programa A Konfo na wi sani. Mensen, tra wiki mi o taki, wan heri ben aksi mi over wan ingi tori. Ma mensen, efu un abi sani fu aksi, fu wani meki mi taki, un kan seni a verzoek op, dan te a sonde kon, dan mi e taki over en, mensen. En mensen, un kan arki na a radio A Konfo na wi sani, tapu www.akonfo.radiostream321.com. En a website de tapu mi Facebook, mensen. Efu un abi wan aksi fu aksi, un kan seni en kon tapu sms of tapu WhatsApp, mensen. Ik ben te bereikbaar eenmaal 24 uur. Son leisi mi e sribi, son leisi mi no e sribi, ma efu un abi wan bericht, un kan seni en kon gi mi, mensen. Mi e bari un alamala wan switi odi, wan switi sonde tide. Tapu na sonde bakana disi, mensen. En mi e bari un alamala odi, odi, den wan san mi no kari nen, tapu Radio Guyaba en tapu Facebook. München, Del, Milan, un alamala dape. Odi, odi, lespeki. Anga sakafasi, kon mi kari wantu nen. Kruiden, Carlo Pengel, Daniel, Philips, Philips again, Gerald, Mentje, Del, un alamala dape tapu Facebook, mensen, èn mi e taki un grantangi, lespeki anga sakafasi na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profeti fu Profeti. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, odi, odi, disi ben de Radio Goya Konfo, a program A Konfo na wi sani. Mi de baka tra wiki baka nanga a program A Konfo na wi sani. Odi, odi!